Bw'ejumbe ase ensemo y'ebunge ya Nyaribari Church, Omosike Okeng'o Nyambane, osira eamate ekorwa korwa ase ekenyoro kia Riang'ombe enene ase ewodi ya Kiogoro ebunge ya Nyaribari Church ekaunti ya Kisii ase ogoakana ebili ya Nyagitari eyarenge goetania chilifu 53 nigo bono koirera koirera omorwaire anyare koba gakoigorerwa gochia nka. Abamate abwo nigo bono bagokeire ogosira okwo ase bono banyarire koba bagoteba ase ebahati embe Nigo anyarete koba kagosira obogima bwaye. Nigo emarogoba ya rero omosike okeng'u goetera ase enchera y'esimi, atoma eng'ora yaye gochia ase eamate eyio, na koenekia nachie kogendereria ogosiria kwaye, okwenekia emeroberio y'okomwena nyagosira nechie goikerana ase enchera ere engiya. Ngoakera abageni baito baikire aa bono mambia baretire omwana oito ase enka eye, nkobaakera mbuya mono na abaamate baminto bore aa. Ase eng'encho y'ayio, ntwatema korigia obokonyi amaene ase abagambi baito, Onde taiyo otoigete ang'e, baria bare ase ekerogo. Naende bono iga, omonto otoikire ang'e amaene, nokeng'u nyambane, nere ogerire omwana one aikire aa, ase enka eye bono are nyomba aa, omong'ina oye anyare komobwatiria amache ogosiba. Nyore kende nkeiyo, inche gaikire kaa iga, Obokonyi nabo tonya konyora gento geke gaki onye gosiba, mbuya mono okeng'wa nyambane ase amaya gwakorire na abawakilisi bao. Naki twanyorire omoisimigwa ore moyo okorokwa Okeng'u, okorire amaya otoruserie omwana oyo nyagitari. Omwana oyo iga, egento naende tocha kobasaba moche gotokonya, moeba gochicha naende motokonye amatuko onsi. Atika mbera buna atotiga, nabo yarenge okogania kwane abwene ekero namorusia nyagitari, igo rende tinamanyete gose ngototiga are. Nabeire gingokonyana naende gingokonya abanto ase bill chia nyagitari, chia mochari, nonya okoagachera baria batari koenyara ase eng'encho y'obotaka. Eye negasi naganetie gokora korwa obwana bwane. Abange batarandora nabo bamanyete ng'a Okeng'o Nyambane kero kende nomogaka, Okeng'o bado nomosae, tindarwa brackets eria y'abasae, Igo rende nabo nganeti amagani ane nari abanyaribari babe amo, abanyaribari bang'use amo totware obwanchani, buna boria chisokoro chigocha chiatotebi ng'a engaki nero abanyaribari naende abagusii babwate obomo, naende baanchaine. Okwo nakwo okogania kwane tong'usere amo. erinde tokonyane naende tokonye abanto baminto. Igo rende amayianda aya ntobwaterane ne efamiri erinde Atika Mbera anyare goakwenigwa namasikani aria aganiri, aya amasikani onde bwensi kera asirire abwenerete koegwa. Mbuya mono Nyasae abaseseni. Nyasae abarae naende abe nainwe chingaki chionsi. Mbuya mono.